Simlei tual mim bang ka pianlim, sangmin mel zong nei lo ving. Tun zong thei lo sian mang melma in, hih hang Topa thupha tawh nau bangin ka seilian aw. Tunu itna, sian mang itna phawk thei ing. An bang hong it tung sian mang le, mu bang ka ngai tun le zuan. Sian mang itna lam bang pak thei ding. Nau bangin hong panta in, aw biakinn ah hong khadenna. Tehpih om lo sian mang aw na min phat ing. Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kem nading. Topa aw nang a ding kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha hih zah nong piakna, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Bangci bang phat thei lai ding maw? Bangci gen thei lai ding maw? Gensia mi leng van mite bangin, sa siam thei leng Zion la in Topa aw hong phat nuam ing. Ka pa lai ni na min hong pahtawisak aw. Khatvei ni ciang ka leinunna mual ah hong liamsan ding a, hankhuk sungah sam bang zal hun ciang, kha muangsa le lungmuangsa in Topa aw na khalim sung, laptoh ni ciang Topa aw hong mangngilh ken. Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kem nading. Topa aw nang a ding kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha hih zah nong piakna, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kem nading. Topa aw nang a ding kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha hih zah nong piakna, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Ma. Mihingte a bial hi a, Pasian in tuni-in ah ei teng maitang zah lai-ah pate, ka pate bangkua ci mai ni-in ah, Pasian in a hoihnate hong musak in, mite haksatna tuamtuam, dahna kahna zong simphatna tuamtuam om hi mah ta se leh Pasian in hih bangin ah sungta putu ki-it theihna, ki-itna panin, ki-itna kikhahkhiatna ah ei biak Pasian in hong tonpih hong makaih Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tuni-in ah kei zong kong din hangin ah zong ding maw, a ding ngei khol lo hi in ah, ka din cilna hi in ah, gel dan, hawm dan, zia zong thei keng in ah, sepkhial bawlkhial mah leh note mahmah in mawhmaina hong pia un cih hong thum masa ing. Tuni-in ah hih lai munah ka pate, hih lai bangkua kei bang hong cih, kong gensa mah bang zong ding ngei lo in ah a ding cil ing. Ka pate in cih tak ciangin ah a cikte siam tawm dih ci lo in ah thumanna tawh hong ding hi cih pulak ing. Tuni-in ah nuam mahmah hang, ko sumte ci se mai ni-in ah, bangmah cing lo, cinna nei lo mah ta se leh hong pi bawl in na khempeuh ah nong angvannate uh tampi tak om khin. Kawmkal ah tuni-in ah a thakin ci mai ni-in ah, hih bang vaihawmna nong nei uh ciangin ah lungdam ci-in ah angtang, ci-in ah angtang mahmah ung. Bangmah nei lo, bangmah thei lo hi mah ta se leh note mah hong pi bawl in ah, pu dih sung mah in ah, sung dih mah in ah, hong thupi bawl nei hon in ah, ci-in ah ken tua thupuk honna thu masa kei theih ci mai ni, kei muhna ciang hong gen samsam ing in ah, lungdam mahmah ing. Tuni-in ah hih bang hun hong pian theih nading in ah, Ci mai ni, a kuan lam ci sian in a i kuan le inntek i neih mah bangin ah, i bang thu hong piang, koici bang hong piang, a koi pan hong pai, bang cia hong pai hiam cih zong en bangmah thei lo manin ah, la khawng sa leng lah, kituak lo thei ci mai te lawm ten, i na khawm lo ci te sa dang mai te na. I na, kuan lam pan ci mai ni maw. Patna thu Pu Kap Thang in sak le, Pu Lam na thungetna. Nai sa tak te, a kuan lam pan a, thu Pu Lam na. Hai so pan ni. Kote nuntakna hong nei kong biak uh ka Topa Pasian. Topa, nangmah in nate, na tate tungah hong tungsak, hong tungsak in. Pa Pasian aw, na tate bangkua Topa hih bangin, o maitam kisutuan kihnate, khahkhai khahkhiatnate hangin, o tukhawm khawlkhawm in, nangmah tawh Topa lungdam koh biakpiakna ka lui laitak un, nangmah Kha Siangtho in hong ompih a, ka om zia dih le ka gen zia dihte khempeuhte tungah Topa, o Pa Pasian, a hoih penpen hong kigen khasak in, hong ka ihnate, ka ihnate uh Topa hong pulak khasak in. Topa, nangman na tate hong nong makaih in zong hehpihna hong phat uh hi. Pa Pasian, tuni in hih bangin ka hawm, ka gelnate sung uah nangma tonpihna, nangma hong vanate hong ngahsak in. O thugenna Topa, hi ta leh Topa, o khat le khat kihna, ka kilakhihnate tungah kisemsemna, kingaihsemsemna le Pa Pasian, nangma kammal om bangin kihna lo bang lei kibasak un na cih bang tua kihna bek mah a bul pua kalsuan na tate nong suaksak dih uh in. Tuni khempeuh a kipatna laizang ka hun khak dong gualzawhna nong ngahsakpih dih uh in. Ka ompih Jesu min suang lungdam tuk un. Hih thu teng kong ngen kong biak ka Topa Pasian. Amen. Le nuam hang e le vai. Hun nunung hun, Kha Siangtho hun hi in ah, biakna khempeuh tungah Pasian hehpihna phat thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Tuni in ah hih lai kong biak bangkua hong pai hong khawl, tate nuntakna Kha Siangtho in hong zangin ei teng hih ci dan in ah i khawlkhop theihna pen, Pasian Kha Siangtho hang bekbek mah hi in ah, tua in ah minthanna khempeuh tang ta hen. Kha Siangtho om lo hi leh nuntakna khamna pi ahih manin ah, i biakna kibang het lo in ah, i upna zong kibang khol lo a, nam tampi tak i neih hang biakna, i upna pen vangam vive a um mite ahih manin ah, koikoi ah om ma bang thu bang la gen ta leng, i upna pen, a kibang ahihna tungtawn in ah, a khial i om zong a mawh a kimaisak zo dihte ahihna tungtawn in ah, tuni in ah kei kong dinna a hang khem khat hong gen pak ning. Hih lai-ah, pupi in ah hih bang vai hong hawm ciang, na hong gel ciangin ah, hia Pama ka papi uh ci ni in ah, Pa Thawng Dal pen ama pa bel ahihna tungtawn in ah, vai khempeuh amau man pua in, thu le la khempeuh pua in, ahihna kawmkal ah amah zong ut mahmah hi ven, ahi hang zan in ah sermon tam gen luai tam, tha bei ci in ah, nai khat khawng bik suk ahih ciangah a aw tung pha nawn kei in ci in ah, tua hong pai zo lo hi in ah, a phamawh lua bel hi kei ahi hang, hong pai zawh nading a ki-ut mahmah kawmkal ah hong pai thei lo ahih manin ah, tuni in ah kei hong ding hi. Sungte pute kiangah thugen ding, lagen ding a kilawm tampi tak om in ah, hih lai-ah U Dote, U Khum Mungte zong a kua kua ka sung ka pute tampi tak, gen thei tampi tak kawmkal ah, zingsang in ah a Pu Mung in bangbang zong Pa Dal in ken hi thei lo ka hih teh nang na gen in hong ci in, U Mung aw, Mung veve hi hang na hong ding in la, ken letsong hawm ning hong ci in ah, letsong zong pawlkhat hong pawng in ah, tua letsong kong puak pen a masa hong sim nuam ka hi ve. In letsong i hawmte a pualam ah a na om a sang dia kilawm i kisapsak pen hun bei lua ahih ciangah, a masa pen ah hong samkhol ding in ah, no hih sungah hong lut limlim. Hih sungah om lo na om vua le zong na kisam vo. Tua hong gen masa penpen ing ei. In ah i gen nop tam lua in ah, letsong tawh kisai pen hong gen masa pen, hong sam masa penpen ing ei guai. A nu a pa in hong lo dah ning in, a tang zong hong lo dah ning in ah, a ki-at dandan in hong lo ziau ning ei guai. Zen Deih Lun, Pup Za Suan, Awn Khan Cin, Ni Ngaih Don, Cing Gin Zen, Nang Do Kap, Niang Ngaih Nem, Siam Lian. Sian Siam Lian mah tawh guai ni. Ina tak ciangin ah Pau Ngaih Niang, Lian Deih Thang, a pawng nam nawn kei, no nam zaw. Ina Lang Sian Mung, Cing Sian Kim, Don Sian Muang, Muang Ta maw, Kum Ngaih Lun, Zona, Man Lian Khup. Amau nih nong sang ni ci nai kei. Zomin tawh kilo khawm yang i mah tawh. Ina tua teng ina hi la nong pang gige leu ci. Tua teng pong piau deuh pia kitel sa mah tawh le song. A val zong pua zo tuan lo. Cing lo lia cia dena a la hi la hi. Tua teng gen masa ni ngei. Tua na na kiging vo. Ai le. Dena ka ci ma ina, hi lai kong biang bang kua a ding di a kilo. Ka sung ka pute tampi tak om khawm kal ah, zingsang in ah hi a Pu Dal Mung in hong ci mai teh, ken na sang mai e. Siam pen ing, pha pen ing gen thing ci nai lo in ah, hi kong biang bang kua zong ah, nopna thu tawh nih vei ka lutna hi in ah, hih bang thu zong, hih bang mun ah thu gen ngei lo ka hih manin, hih kong biang bang kua zong thu gen nuam ka hih manin, na na mang ing cih pen gen nuam ing. Ciangin ah hih cin kong muhte, sanggam u le naute, sung le pute nei zong, beh le phung nei zong, kuamah khempeuh tungah lungdamna thu hong puang nuam ung. A pupite in ah nei ung, pha ung, lam ung cih tawh vai hong hawm hi lo in ah, itna tawh tu tungah kong puak uh kong ken uh, vok ahi zong, akte zong, niangtuite zong, cing cih om lo in ah, lian pen cih om tuan lo in ah, ahi hang, sanggam u le nau beh le phung pute lamah kong muhte, huainah tangum khong zaw kipua hin tuate khong tawh khil ni nia di hin. I thatang tua cin nong tawi uh ning nuai puan nuaite en leng, thatang bei lai, dentak ciangah i meng al luat le alte cih tawh a ciah di hin a, a lim kei lim keite hi, a lim le ka gilvah behlap, tua teng tawh kiciah mai di. A hiang na thatang uh kong etteh pam mai lua. A hiang tua pen itna ahih manin ah, ko, Makte lam panin ah ka lung uh nakpi takin ah dam hi. Hong pi bawl na hih manun lungdam mahmah ung, hong pi san na hih manun ka lung uh dam mahmah hi, ci-in ah hong gen nuam ing. Tua ciangin ah hih lai-ah, hih kong biang bang kua tawh kisai in ah i pute i pate i khang tawmkhat gen nuam ing. Pu Khup Awn pen amah i theihsa tek hi in ah, amah pen thautawi sa ding uh ahihna tungtawn in ah, ko ka papi uh ka pa Song Nang tawh amau na na kikhawl ngei lua ahih manin, ka pa Song Nang in pen, sapi na na man ngei zo khol lo in ah, a khan sung in ah, hih Pu Khup Awn in ah vom khat na na man in ah, vom khat a na mat teh ka papi in ah na na ngen in ah, ka papi lungdam lua ahih manin ah ka papi in na na ai ei ve. Tak ciangin ah hih lai-ah tu laitak ah hong om lo, Pa Thang Khan Lian le ka u Luan Dang na na kizawl in ah, kizopna hih kong biang bang tu kua le ko kei i kizop, ko i sanggam tawh kizopna tua ciang gen ning. I pu i pate hun lai in ah a ki-itte, a kingaite, a suk a tawp a kizuite hi in ah, ka pa na bang gente hiam cih leh, Pa Khup Awn in, Nian Dim pa, nang hian na ding dia, na thau i bat tantan gam na i ci vak dia, na mai-ah vompi hong pai dia, hong man nuam le hong bawh nuam dia, hong din lian a awmpak na muh liante sai di hong ci khong hi. Kei la ka lau peuhmah hi. Amah a lau ka hi. A getun ngei takte man tua danin sai nong man pahpah hi ci-in ah hong gen ngei in ah, i pate i pute i a na kizopna kei tawh kisai in ah tua ciang hong gen nuam ing. Tua vai ka genna mun di zong om tuan lo ahih manin ci-in ah ka lungdamna uh kei panin ah hong gen hing cih tua hong pulak ing ei. Topa'n thupha hong piaksak hen aw. Hi in ah, kizopna ci leng, i pi pute kizopna, tuate pen kan sut kei ni in ah, i kizopna khuasung tui sungah beh khat le beh khat kizopna pen tampi tak, tampi tak om hi. Ahi zongin ah, tu tungin ah, a pupi in ah hih bang vai hong hawm ciangin ah, kilungdam cih takin ah, kilungdam in ah, Tuipi panin ah hi ta leh, Tonsim pan hi ta leh, Zangkong pan hi ta leh, Mungzua, Kalaymyo, Kawl pan hi ta leh, Tedim pan hi taleh sanggam teng ong kaituah in hih nop zo din huhau a ong pai ka sanggamte uh, ka sungte uh, ka nuphalte uh tungah zong nakpi takin ah ka lung uh dam a, amau i masuan maban ciat ah Topan thupha ong pia kim ciat ta hen. In ah i an nek tui dawn ahih leh tuhun laitakin ah mite hau mahmah, mite lian mahmah in an nek tui dawn a khumal a tamte ne uh a, ahi zong ki-itna huhau in ah tutung in ah Zangkong pan bangin a Nu Zam bang ong cia in, Mungzua pan bangin a Nu Niang ong cia in, Tedim pan bangin hiah a Pi Dimte bang a innkuan un ah sang a suaite tawh ong cia in, tak ciangin Tuipi panin ah hiah U Mante unau ong cia in, Tonsim panin ah a tapate ong cia in ah, hi in ah tua ong ciahna uh zong kiselhna vai lam hi lo in ah, a pupi in bang vai zong sanggam u le nau kitheih lohna tam mahmah ahih manin ah kitheihtheih nading ci-in ah amau mah hanciam in ah, lamsap ahi zong, saka khangate ong kaituah in ah hih ci bang vai ong hawmkhawm kal ah tua tuni in ah i omkhopna hang le i omkhop nading thu hangin ah nop zo a ong pai a mite tutung in ah ong meihsiat ding kidingsak dah ni in ah khual mite kua i tam cin na kidong lau cin kitel pah lel ni mah tawh guai. Tua ciang ci ni in ah, ciangin ah hih bang vai ong om ciangin ah lungdamna lianpi a om bang gen nuam ka hiam cih leh, inntekpi inntekpu lamet om lo ahih manin a sasin bak khat ong ciapsak zawh lai leh, ahih kei leh a tui mawl khat ong hawpsak zawh lai leh cih thu hi lo in ah, i dam lai-in i sung i pute kiangah na na hawh un cih thu ahih manin tua pen zaknop sa ing. Topa minthanna ngah ta hen. I dam loh lialuai khit teh ei pen bang duh na hiam ci-a a kitahte ei ve. I nek zawh nawn vet loh te maw? A hiang tun tua lupna tungah innsung tawngah pawlkhat om a, hih la hun bawlbawl zong nuam tuan lo ahih manin, tu tungah i hun bawlna pen nuam cihtakin nuam ahih manin, ki-itna ahi zong, dam lo mite damna ding ahi zong Topa Kha Siangtho in na hong sem ta hen. Kei hun ciangin ah a lap khat om nu cin ah, kei thu tampi tak zong telkhol lo, la tampi tak zong theikhol keng. Ahi zongin ah tu tungin ah kei pen U Mal Neute sung pan ka hi a, ka sungte pen Pu Hat Zawte hi. Hih dan a ka din teh ka lungsim sung bang om a hiam cih leh, Mala Nu Lun Cing Sem Nu ka muh teh ka phawk khat om e. Nidang in ah ama papi in ah Pu Pau Deih ka la khat ama min tawh kiphuak in, Maktangzang Muang Pau Kap aw, beldap va la in, ci-a la kisang hi ve. A kua phuah hiam thei lo. Na phuah na au kai mai e. In ah zingsang in ah Pu Ngun Tuang cih teh, Pu Pau Kap la ka lungsim a om e. Beldap a cih pen ngaihsun pak leng, a nin a nante kisiakna hi in ah thupi sa lo ve. A hiang deihta ka ngaihsun leh beldap a kici pen a thupi zia. Bel a sa lua mite a kang dih mah uh hi ei guai. Halleluiah. Tua dih a kituat ka hi ve. A hiang kei pen piling siam ing ka cihna hi lo maw, ka sung ka pu pen dal zo ing ka cihna hi kei. In ah hong cih mai teh ka na san teh aw, Pau Kap dan a beldap a la thei dih hi ngei ci ka hi ve. Bel sa lua khawng, khut nin lua khawng a kinulna, a kinul theih nading kei a om ka hi ta ve ci-in ken na sang mai in ah ka gen khelh a, amah le i pute i pate kizopna om le la hong maisak thei dih kong biang bang kuah. Tu ahih manin, lut ahih manin, pai ni ei, hong mang ning ei ci-in ah ka na mang a. A zomah bang gen nuam ka hiam cih leh hiah Pau, Sia Pau bang ci leng ut meng Lian Deih Pau maw. Ne, Sia Pau amah pen Sia Thawng Sian pan a a gah suk, thugen siam, lagen siam. Hi in ah nung in ah khang ah Neu Hawm Cingte in ah a pa Dong Lian Sian dong in, naute in tuan in lang huh zo keng in ah, nasep deuh om le ni khat hong huh nuam ing ci-in ah, tua le om lua ei, Pa Dong pai ni ei. Dum tawh deuh om ei ci-in ah man hong huh in ah, tua mun ah man bang gen hiam cih leh, ka theih tawptawp uh thu le la kikum in, khatvei U Hon Kap kiangah ka hawh leh, U Dong, nang Za Mang tawh no nau khawng deihtak nong kipat kei vua leh, i upa in lang nusia khin a, thu gen thei la gen thei kuamah om lo, hong ci hi. Ka laisai, U Kap, tam lua. Hih lai-ah Hih kima tu teng ka lo ci, hih teng bang lawh hi, hia, khuadongte, hih teng thum, hih teng khawng lawh hi na. Takte Pa Tuang Lian Deih Tuangte khawng siam lo mahmah ka cih leh. A Pa Pau Lian Deih Pau te khawng zong om siam mahmah hi ka ci. A Lian Deih Pau te khawng a piau pai maimai hong ci ci ahi ve. A piau pai ten thu a gen thei hi ve maw taw. Ko pen piau pai lo khawng in thu gen thei lo kei ve ko. A man bang mi tam semsem le nuam ka sa ci. Ken mi tawm semsem le nuam sa. Tua hi na, tuni na, a piau pai lo ka hih manun gen khia lo mah le hong maisak lo dih te. Ahi hang a piau paite phung le na ma lut kha kai men nuam sa ngei, Topa in thang ngah ta hen. Tua hi na, siamna bangmah om kei, pilna bangmah om kei mah ta leh, a pupite i tungtawn in ah hong luang thupha ahih manin ah, tha zong ngai ing den a ka cih mah in ah, tui pata tui tak a ki-en a, peuh inn sung khawng hun bawl om a, ka liai loi khawng hun bawlbawl nuam tuan lo ahih manin, tuni pen Pasian hehpihna nakpi takin phathuai sa ing. Tua hi na, a pupite i khuasak zia, nuntak zia themkhat hong gen nuam ing in ah, a pupi pen, amah pen a neu lim a, a citak khat hi na, a citak mah ban nial zong hate. A yang nial hat mahmah in citak mahmah hi se hi ve. Ka sungnu, ka sungnung ci ning in tu zong nei khin tei kei teh. In ah, bang ci hiam cih leh, Dal Mun Mang, na sep veve dih tang hiam, nong nial, ci-in khat vei kap ngei hi ci. A ti maw? In ah, a hiang tua pen gu a lut lo in ah, tuni in ah thupha vawh thei ding in ah Pasian a dinmunte uh thupha hong pia hi, ka lung uh dam hi. Ciangin ah, Munpi pen, a tomin hong gen kei, hong gen ning in ah, a ni le kha hong gen kei ning in, Malaysia va pai in ah, Malaysia a om khit takteh, kangsiatna tawh, i cinam Pasian geelna tawh, kimat hong tuak in, a kimat vai a man gen ngei ve. Ka kimat vai zong maw mung i kician lo lua hi lo in ah, kilian lua hi cia kiman kei ci mawk ahi ve. Tua pen a pai lam vua kamsia in ah, a puansilh nikten puak teng pen mawtaw ten pe nawn lo. A tun a banna thei lo. Mali a tun takteh, bombi guak tawh, a puansilh bek tawh. Tua le Na Mung a kici ma Khanmual a ka zawlpa maw, Nang Sian Mung. Tua tawh ka kinai uh ci. Puan a hawm in ah a hiang, puan a hawm hangin ah, amah neu ahih ciangin a hawmpa hi let lo ci-in ah hoih lo ci, lem lo ci. Tak ciangin ah ei mite khat man pia leuleu in lem lo. A tua gam mite nong i let ciangin pong hong sa lo, lo lua in lian hong sa lua i ciah hong man ci khong ahi ve. I manna thu zong maw tua. A neu zong a phattuamna hong, a lian zong phattuamna hong. Tua le tom gen ni in ah, Mali panin ah Kawlgam hong kipua. I khua zong tawlkhat om, tak ciangin ah va kileh kik in ah, Manli ah Pu Lang Suante kiangah kum 2 sung bang va om hi. Takte Mali va tung kik in Mali ah kum 10 sung bang hong om in ah, Mali panin US hong len theih takte tun kum 10 bang ka pha uh ci hi guai. Tua hi in ah, amau i khuasak le sumzon paizon dan zia pen, a pupi pen sum nei ngei den lo. A ya a kitangsapna mun a nei. Sum nei vet lo, a ya a kitangsapna mun a nei. Sia Gin Do Khup in ken sum tam a deih hi lo, a kisap hun a, a kisam zah ka deih dih thupi, a cih dan a. A pupi zong sum nei cih bang peuhmah ngei vetvet lo. Hi in ah, ama tunga lawm sungte pute kiang khawng hawh dih bang hi leng, bang thu bang na deih pen a ka cih leh, U Mung nambat khat in, Zam Cing pen kum 12 a phak in, nu le pan a lusi pan a khedawn dong, a duh a deihna mun uh a lawn theih, tutung sia a kum teng sungah a lawn nawn vet lo thupha ngah ka hih manin tua ka lungdam hi ci. Aina le guai. I tate kum 12 in ah a koi lai khempeuh kisawksak thei e, zong kipuahsak thei e. Tua khit tak ciang i muh nawn vet lo, i saipih nawn vet lo thupha pen tun ka sang ci a man. Tua ka lungdam hi ci. A cihnopna ah Zam Cing pen a pam gen kei ni in ah, mo liah dia a kisam hi. Mo liah ka zat uh hi. Tedim a pai, Tua le ni khat bang zingsang lol kau cianga ma U Khen Thangte buh leite kah kiu kawi lianah Zamkawl le pa kiten, kei le Zamcing kiten. Tua le Zamkawlte pa ta U Thawng Dalte hong kibung khong ku khong ka Zamkawl un kung na leltak kin nawn lo cia cycle taisana hong leh tai khong ka cia dih ci mai. Maw kuan maw khawl um ka kici ka bek ua kikho liu lu ka cia ka pai kai ve. Tua dana kihi to ka mo lia u pen a pupi na bangci hiam ci leh mo liah a i zat mah bangin tuni dong ka nuntakna hong hum inah hong liah ahih manin ka khasiatna ama tungah khat zong om lo hi cinah hong gen hi. Zamcing tungah lungdamna hi. Tak ciangin a pi Zamcing leuleu in bang gen hiam cih leh na nu le na pa tungah na nu le na pa khasiatna dinah kampau le gamtat na theina ka cih leh ka nu le ka pan pen pha hi hong ci kenteh ahi hang ka pa tungah ka lungdamna nambat khatah amah pen kikhawm di lam na bang thei ci. Pakai pen maw lam na bang thei ci. Biakinn a tun lo mawk tektek kanin kamnem tawh samin hong ciah a tua ka lungdam hi ci a man. Pi Zamcing in maw takte hun khat cinah ka lawmte na ni khoi puan nei lo mahmah ahih manin ken ka lawmte neih ban lo ka hih manin ka pa kiangah hamsa tangpi in ka ngen ci. Sum maw tua hamsa tangpi a nget pen pa zahtak ahih manin hamsa tangpi in ka ngen ci. Ka pa nong pian tua hong piak takte ka deih puan ka lei in ka lungdam lua hi cinah a man hong gen ngaungau hi. Tua cianginah a pupi tawh hih kiho cianga tulai-a India sim khawng tawh ci leng i hualsan a kipai to hi na. Kiho tawpna laminah ka nute tawh ka sanggamte tawh khuakhung ka kuan uh hi. Tule singek ka hi uh in ka siangmit ka sak kha khong hi na kei uak ka ciah suk vingveng in ka nu in hong tun takte siamate kiangah hong paipih ding puak hong sawm in tu mahmah ka lungdam lai ci ei guai. Pi Zamcing in maw a nu tungah lungdamna te tua bangin hong gen inah ahihna tungtawnin tu tunginah amau vai hih bang hong hawm cianginah sanggam u le nau ka sung ka pute bang zong a kimu ngei lo a kimu ngei nai lo te bang hong kimusak amaute tungah lungdamna thu puak ung. Hinah mo lian ka zat ban vuah tuna donginah ka nuntaknate hong hum inah hong makaih manin ka lungdam takte sung le pute kiangah ka lungdamna ah ci. Zamcing pen khalhna sungah om ahih manin gen hak lo hi ci a man. Khalhna sungah om lote nak phei khong bawng khoi phei hak luat cianga khauh luai ven maw. Tua inah ka sung ka pute nah thuman lam hilh ahih maninah nuamsa ing ka lungdam mahmah hi ka khasiatna om kei ci takte kisialna lam hi loinah tu laitakinah USA lianah inn nih nei hang ci ei guai. Cianginah mawtaw pen mite hong let theih pian nih nei hang ci. A yang mi a tawh kibang pen thum om cinah a vekinah kigawminah nga nei hang ci. Tua hinah i sung i pute kiangah kisialna lam hi loinah nong piak thupha uh panah a luang hamphatna thu hong pulak Topan thupha hong piaksak ta hen. Inah a deihna uh pen nu le pa nah sung le pute nah sungte nah ka deihna uh pen ka pulak thei lo hang hong tel lo mahmah inteh cinah ei pen tasen inah thu a gen hi mawk i maninah amau hong gen hi le zong zaknop zaw di zong khum zaw di hi mah hi ven. A hiang hih khawngah wifi lian om lo i manin amau tawh kiho theihna ding lian om kei inah ci hinah amau i deih deuh ah Pasian in tu ciang thupha hong piak ka lung uh dam mahmah. Takte kei bang ka sungte tate a min a lon nga lo hi inah a min inah khat in hong lawhsak sin vua le Pau a tate Pau Sian Khan Khai takte Hau Khan Huai tak cianginah Cing Sian Lian. Tua teng thum a nei pani maw tawh. Ai hi kei khat nanga. Hi lo. Ani Hia. Cing Suan Niang. Cing Muan Niang. Cing Muan Niang. Tua teng li a nei hi. Amah innkuan khat hi lo i cianga tua kei zong tel lo lele maw, tel lo lele ci mai ni. Hina tua teng a dih pen aksi banga lam a lak thei. Ka hih theih nading un ah nu le pa dih thu hong ngetsak un. Tuate tua naupangte a dih in ah lam man hong tot theih nading a, a nuntaknate uh lungsim dangdang nei lo in ah, ko i nung hong zuih theih nading uh tung thungetna tua teng hong pulak in, cei manin ah tua teng hong pulak hi ung cih tua hong pulak nuam ing. Ciangin ah tuni pen a taktak hi leh a Pasian in ah nuntak kim lai khawngin hong koih hi leh, khang a pi le a pu zong gen nuam dih, ding nuam dih. Tua ciangin ah a zom ah thal loh i cih pen vai khempeuh a pu a hihna tungtawn in ah, a pu Tuang bang zong thu gen nuam mahmah in ka om a, hong om thei lo ahih manin tuate kankan nawn kei ning in, munpi tungin ah na u na naute tungah kua tungah lungdam pen a, kua tungah khasia pen na hiam ka cih leh, kua teng gina lo sa pen a, kua teng kician lo sa pen na hiam ka cih leh, kibang sa hong cin tu pen kikuai sawk ai sa hi ding. Kibang sa cin tel tuam dih om kei ci. Haksa ka sak penpen tun bel zang nawn vet kin. Ka u man le ka Vungsan in ah khaini muam pipi muam keng ci mahmah na sang ci e, tuang pe hi lele mah na sang maw. Kuang bel lo ciang nial nial na lua hi ci e, na sang tua hi se. Ci dan hi in ah, tu tung in ah, i lungdamna tampi tak, tampi tak om in ah, i lungdamna thu sungah, amah unau thu hong gen hi leng. Denin ka cih mah bangin pupi, Pu Tuang zong a gen nuam dih kawmkal ah, pupi tungin ah na u Tuang tungah lungdamna ahi zong khasiatna ahi zong bang nei na hiam ka cih leh, ka u Tuang tungah ka khasiatna dih khat zong thei keng. Ngin ah ka lungdam mahmah hi cin hun khat lai in ah, khua thei nu cin ah bawng kimatsak kheukhau ven maw, 24 kiman in ah Tedim kipuaksak in ah, Tuihai pan a hong kilehawl ahi ve. Hi in ah tua sungah ko zong na na pa in ah, hia pupi zong a pa hi in ah, tulai ah mihing khat, tulai in ah mihing khat 40,000 ta a bei hi ung ei. 40,000 tulai tam veve mai. Ka gan nu kawng khat pen 7,000 ka lo pawl bang. Ci in ah 40,000 a bei hi in ah, tua pen ka u tungah lungdam ka ko thei lo hang, ka u Tuang tungah ka lungdamna in ah, amah thalawhsa teng ka pate na na ap, na na ap in, ka pate na na khol, khol in ah, tua teng pen kei kitat nading kizang ahih manin ka u tungah ka lungdamna gen man keng. Ngin ahi zong kisai ta dih a, kisai ta kei leh tu tungin ah hih lai munah na na pulaksak in, sanggam u le nau hong zak ding cei manin tua hong pulak hi ngei guai. Ci in ah, en ken bel tua dan den a ka cih mah bangin ah piau pai lam hi lo ka hih manun tua ciang hong ci suk semsem ning in ka lungdamna uh tel nuteh. Ciangin a den a kong sim loh letsong a kici lungdamna puanpi pen thuman puanpi tawh lah kituam hen la, puanpi bangin lah hong sang hen la, innteekpi le innteekpu mah in hong sang hen la, tu tungin ah hih puanpi pen Pu Mung in ah hong piaksak hen la, hih puanpi sangah hong pai ma un ah i vekin ah mihingte kisap bang hiam cih leh kha za, taksa za, sum za, tuate tonkhop tak cianga a kilawhcing bek hi in ah, den tak cia i letsong a neu ding na nengneng te hawm zongte khut beng nawn vet lo ding. Thum vei bek beng ding. Sia hi ve, a vau na bek kha huai kin sam ding. Thum vei bek beng ding. Bang hiam cih leh letsong kipia in khut kibeng beng. A hia letsong sangte kam khat kam nih thu gen nuam thei. Kizal man lo. Tua cianga a letsong sangte bang dai taka en hithiat ding. A kah nop le kapsak ding, a nui lem le nuisak ding, minkim taka et theihna dia. Jesu min tawh kong cih tak cia khut thum vei beng ding. Mataw, aina. Tua i thum vei bek khit tak cia innteekpi le innteekpu hong pai dia pum nu piaksak ding. Jesu Khazih min tawh khut benna. A kong lam mu lo kai manin ding e. Pai ta vo le tun khut hong betsan khin ung e. Innteekpi, innteekpa hong sang vo le. A lawn in hong lawn, lawnsak limlim vo. Ma lam na na ka pak sin maw, na nun, hih lam a na nuisia sua sin tua le. zah thenin nong thuhsak hen aw. Amen. Le, a zom in ah, den a kong sap teng a banbanin nupa kop in sam ning in a maw. Nupa kop in hong om thei kei vua le, kusa in ah hong sang khawm un la. Khut beng khin ahih manin ah, thu bang na din kawm vua na gen nop vua le gen thei ziauziau. Ei ang saupi tak ken hong pe ngam kei ngei kei a, i hong in maw. A le, USA te i cih dandan in, behlap ni ci leng la, i sum i pai ding om loh banah, fall hi ta maw, kisial ding te, amau cih dandan in pai ni ei. Ina, Nu Zen Deih Lun le Pa Khup Za Suan in hong sang hen uh le maw. Ina pia le kop numei pasal. Ama ken hong hawm kei, ken hong sam kei le hong pai thei lo ding na i ciah kei. Ciangin ah Pa Hon Khan Cin le Nu Ning Ngaih Ton. Nuai le, i hong pai khakna, innkuan, i kha kha te innkuan Topa thupha hong piaksak hen la, i hih bangin ah sanggam u le nau sungah Topa thupha a san uh maw taw, hong hawm khiakhia zo ding maw, a masuan khempeuh ah Topa thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tua ciangin ah Cing Min Zen le Pa Nang Do Kap. Nang Kap, kum do den dong mate. Hong paisak bong, paisak bong. Ngak dia ma hong ai cia maw. Hong pi bong. Hong pai va kei, hong pi lo. Kulia nong sa maw Nang Kap. Ma lo a vai kia om lo di. A tei lam nang a sin vua ma nulun nen suk pak vo. Ka deihna dang hi lo ina. Nuphalte lamah a kilang hi deih kai ve. Online pan ei zong, YouTube pan ei zong ina lut pa pai cia maw. Tua ong ni sen ni ngei. Ciang ina a zoma Niang Ngaih Nem maw taw. Manna. Niang Ngaih Nem le Siam Lian. A bei bei pa maw Niang Nem khawng kici thei. Le a zoma Pau Ngaih, Pau Ngaih Niang. Pau Niang. Pau Niang, pai huana buai luai a le. Om ngei di ba. Om di ba, Pau Niang pai lo. Pai le lek lak lai te. Pai lo, pai lo. Deih Thang. Deih Thang. Deih Thang. Nga zong sang le to le lo. Zoma Lang Sian Mung, Cing Sian Kim. A zoma na kiging ding a, Don Sian Muang. A nia, a nia, a nia. Don Sian Muang le Amen. Kong Ngaih Lun. Muangta bel om kei mataw guai. Lun om mataw. A zom in a zawna pen ding sang mu beng in a. Bang a. Zawna hi na, ma lian pu to hi na to. Na. Kilo pa hi na. A yang kon den khat te mai ni maw. Kon nong sang di nong. Nang ma nong sang maw. Kei le ka hawm theih zau tua ciang hi na. Tungsiah pan a meng hi mawk ahih manin ah, hawl un hong hi ta in cin, ka lung a dam mahmah hi. Tutung in ah, denai gensa mah bangin ah, kong tawi uh lian kei, a yang a lian in hong sang a, sanggam u le nau hi ta, na na koih kai khawm man un ah, ka lung a dam mahmah hi, ci hong gen nuam ing. Cingtak pha lo a, li le nga hong nam leu cin, tua lam pan zong in ah, bangcia, suangtakna tampi tak om ding hi na. Khangluite in bang ci hiam cih leh, zu cing lah, sa cing lah in ah hong siam in ci na. I ante, i mehte i hawm thaw leh tui bukbuk mai ding hang a, itna tak tawh ne khawm lingling ni cih a tawpna lungdamna ko khawm in ah tua ciang i pulak hi. YouTube pana hong en hi ta leh, online pana hong en te hi ta leh uh cin, ka kicin lohna uh hangin ah, mawhsiatna hong pia loin a kicing lo mah ding hi, a mel in zong pia kei ci-in ah mawhmaina nong piak nadingin ah Jesu min tawh hong thum ing ei. Lungdamna thu puak in ah Pasian hehpihna khat in khut beng ding ni ei, ken tua ciang. Lungdam mahmah le, tui manpha ai zong, hong piaksa banbawh tampi tak hong pia thuahtuah lai manin ah, hong luan khakna banbawh ah Pasian in, i biak Pasian a zah sawm, a zah zakhat dongin, masuan a van khempeuh ah a lamdang tak ama thupha tawh hong pungpungsak ta hen. Tu-in ah, hih, inntek lam bangin ah, pan panin ah, inntekte nupa ai zong, ka ute, ka u cinte ai zong, ya, nite zong gen lo bangbang mah ko inntekte panin mate, a u u dan ci mai ni na. Ni na hong pan le, ni na, inntek lamte, ko bena to, hong nge le, ko le. Lungdam mahmah hang in ah, lungdamna zong a gen thei lo. Pasian in ah, hih ciang koi ah, hih ci dan hi, kisa leng zing khawng in nuam peuhmah vang, ka dah peuhmah a le tun bel nuam peuhmah khawng in, mang in ah i ni mahmah. Khat vei le hong pia sek, khat vei le hong pia lo sek hong ci. A cih mah banga, a mun bel i cih mah banga, awi lo hi lo. A hiangah a paina ding uh lam na sa lua ka hih ciang pia sek in pia lo sek. Cianga, a zam cing kizo kawk ngi ngei mah va pai tute a man hi mai. A man. Tule tuna ka dam lo thei tawh. Zato na pai bawng ci lengleng zel, ko pai zel. Ci khawng hi ung in amau hun sa bekbek a hi ciang a tung hi ung in. Hong hun kei le zong si, Pasian si hen ci a si thei ci. Si hiang in a, amau hong a Pasian in a hehpih a nuntakna hong kawm lai a tuni ciang zong a ka nuntakna amau hun pha zong mah hi. Pasian in a, sisak nai lo, a si biang phal nai lo hi ba kina. Tu dan in amau hong ci kei ni zong ko bangbang mah ba zong amau hong ci ciang a, lungdam peuhmah a ci bek zong hi kei in a, hong hun na uh tam mahmah in. Ka lungdam peuhmah, ko bangmah khat vei zong a hih dan a om ding sa go ding hong cih teh. Nu aw, a no amau hong kawh ding lo a ko nei leu, ko lungdam ka koh ding hi zaw hi ven ci a. Tua le mangin bang ei, oi, ei zong om khawm nuam ve ni ni, ne khawm ding ding le ve ni hong ci ko, ko gen ci dan a ci lo. Ni na, a tu lo buang zong ka gen ding kei tuan kei ngei lawmte, a lungdam lua hi mai zong ei. Ina, naupangte, Pasian Khan Khai, za kipan a naute dongah, Pasian min thupha hong pia le, kei zong ei a dal mun la hong dam hen la dam kei, ei sina, sum le pai zon na tha, mavanna Pasian min votsak le kei zong ei, tu teng hong gen bang ei. Ai le, tuni hong cing gen tawh kicing sa pah hi. Bang hang hiam cih leh, a gen mah bangin ah, ko lungdam ko ka leng mah tawh, a hoih ka dih khawm kal a tuni in Pasian thupha hong pia in ah, mak pil, mak piangthak maw, nei lo hi le ung. Zu khong a na ne ne hi le bah, hih bang khong gel lo mai hi maw, tuni in ah, ya pa mung gen mah bangin, tena, tua tuni a i thu pen sunsia bawl, ci le khiat khiat mah tawh, ang i te gen dan a sunsia bawl, tuni in ah. I hih ling nung khit, i nek zok nawn lo khongte a kibawl hi le, nuam het lo ding tuni in ah, nunpite nupa in ah, tuni in lap pha mahmah mah ta, mah gam pha mahmah hi ci. Nambat khat in gen nuam ing, tuni in ah, Pa Mung in thu tampi hong gen khin khong in, ko a nung lam a te bel, a ngaihsut hong bang lo zak nong lo thei maw guai. A piau pai a ciang amah piau pai zom zaw. Amah bel a piau pai. Kaptel kho ai aw zongin i kuanpih ngam dih ei khuadang a maw, Pa Mungte pawl pen. A ko bel a mut thei mai mai hi a hiam bangmah. Sa kho kiko dih le bel dih bang. Ka kitak tam khol lo ve. I tam tung nun a ut, a ut taw dih na hiam. Hih bang na thu et tak bel koi kisiam khol kei in tuni in ah, i za, i gen thei lo a om a le, i gen khiat a om a le, koi a om a le. Tuni in ah, gen dih pen tam lua maw, guai lungdam ko dih tam lua. Tuni in ah, za dan a gen tak bek hong tuni in ah hih lai mun ah, kei sa kilawm zaw ding maw, hih a pate zong om, ka U Tuang, hih lai bangah, thal lo tu pen lo tu ding na, U Tuang in nuam maw bang le bang le, kei pen thugen lam ta lian lo lo mahmah kei pen gen in nang cihte, zong hi mah gen ci na, i theih sunsun maw kidawn dih unau sungah, a siam pen hi lo hang, i kidawn kul in a tuni in zong, ka nu Cing gen zong, cing khin, ka pakai zong kam khat kam nih gen le, a taktak in tekte gen pen. A Kawlpa in gen hi ci leng khi zauh zaw e, bang hang hiam ci leh. Amau innte khin in a bek a thei kigai lo. A hiang i theihpih sunsun tuni bangah kilang lua ci mai ni na. Kizauh ta maw taw, vok pum hi a nek kidawn ding a bek khempeuh a maw taw, a kigawm ka hia. Hong ci in tua ciang a, ten puan ci lai in, teng bangzah bei dih. Kigen thei lo tampi tak bei dih na. Tuni in mu thei dih. Amau na kipia ziau le buai kingah lo hi tuni in maw. Beisa zongah, dina gen mah bangin, a muh nau tam lua. Tua vai zongah na kipia ziau mai in ah, sum in na kikhak ziau le. Inntek zong in ah, sau veipi kipia khop dih ban ah. Tuni in sungte, pute, lai ah, a kici thei mai, ka pakai a dia. Tuni hong kuante sungte zia maw, tua ciang sung kithuk i ngai ang maw ta. Tuni in ah, Pasian i kizopnate, hih bang dan in ah, pute sungah, a lutum, tua bang dan a, kizop zia Pasian hong gen, tuni in ah, hih bang ngaihsutna hong nei, a tate innkuan Topa'n thakin thupha piaksak ngiat ta hen. Tutungin, Zam Cing sa kiguai in ah, kei zong git neih loh takin ka U Tuang in ah bang bai zong, lawm aw, nong dawn loh tham aw cihte, Zam Cingte in ah sabawl hi ngei guai, sum sabawl. Le se ma, thu tuamtuam nei le, van leng mang tong pi la va pai veng hi ngei. Sum sabawl ci khawm amah. Sabul bang hawm ciang a maw, bul giat lak a pa hi na, kei zong a bul hi mai ngei. Cih dan maw, tu zong ko. Amau thei lo phial le ciang a tu nong ngai dih le ciang a gei dih ngei. Tuni in hih lai a kong dinna zong kei zong. A za thu lamin tuan leng a za nei mah hi lele ngei. Tuni-in ah gen dih, tuni-in ah lungdam kohna pen gen dih ci leng, beisa ah ci mai ni-in ah, vai khempeuh a dam lohna om tawh, den a ka nu Cing gen mah bangin amau hong huh sam a, tua tak ka bangkua sung uh hong en leu cin, si dan hong muh dan hi mai in ah, amau huh sam a in ah, khangluite in ah, sung zong ma kin hua ci bangin ko a huh lo zo lo lam hi mai in ah, amau huh sa tam tawh sung zongte ma kin huhna hangin ah, ko innkuan tu ciangciang in hih bang a maw tawh, khuasa thei, muh thei in ah, ka pakai bang, Pasian in hun cingsak hi le sih mah hun om kei hiang, zatui zaha mah tawh hih dan in ah, hong kibawlbawl takte maw tawh hih ciang, tuk in ah amau hong don sam hi ci. Tuni in ah ko nu Cing zong tawh nang tu tong gen hoih in ci zong kidong, amah long gen tuan lo, ken zong dong tuan, ka thusuak bangbang na ta. Ko thusuak ta gen leu ni ci hi na, tuni in ah, Makte ni zahta mah tawh, hong sup hong bai in tuni in ah, thagui thatang bek hi lo in ah, tutung in ah, nong sup nong baina khempeuh mah tawh, Pasian in a zah 60, a zah 100 sang ngiat ta hen. Tuni in ah lungdam peuhmah ei. Mi gen dih. Tutung in ah mi bang gen siam piang tam mah dih ven, ko bel ci mah bangin i bu khawng lian bel bang mai ven, thugen bel kisiam kei in ah. Tutung in ah, nong puak thupha, nong puak ban thupha na khempeuh, inntek in ah lungkim takin ah lungdam takin hong sau ngei guai. Ken tua dong gen ngei, lungdam ei. Pasian in itna khempeuh hong tonpih in ah, amah hoihnate hong musak i biak Pasian tung lungdamna ko hang, hing kha khempeuh in ah, tuni in ah sung le pu itna kilahna te tungah Pasian in hong ompih in, mailam ah zong, tua bek tawh hi lo in ah maw, amah, Ni Cingte mahmah in zong, hong vanvan lai ding zong, amau tungah zong ngen mai ngei, a ngen hi mai ngei, hi mai in ah i nuntakna haksa ahih manin, a zong a kante mah amau mah in mailam ah, inntek ahi ka pakai le ka Nu Cing zong, tu le tate i khut le ban ci mai in ah, tel a ziak nek kipatna suak hen la, mailam ah dam lohna hi lo in ah damna tawh, lungdam maitai takin ama thuphate a zek khawmkhawm, sung le pu, tate hong suaksak ta hen. Amen. Tuni in ah hi ciang, masuan i vai khempeuh ciang hong gualzawhpih tungah, tu-in ah, hunte a tawp lamah hial ni in ah, an kuang a dih leh, hih lai-ah om thei lo, Ni Cingte innkuan a ding ah a gingkhian Topa hong ngetsak hen la, ei mimal khat ciat in zong, i omna munmun panin ah, a tawpna i te ding pan to ni in ah, hemto in ah, lungsim kikhat in thu ngen ngeingai in ah, mailam ah i sang in ah, itna kikhah semsem a, mite, ei innkuan bek hi lo in, ei sungta bek hi lo in ah, mailam ah mite in ah hih bang itna kilahkhiatna pen mite a muh semsem a, mite tawh itna kikhahkhia semsem, ei sung bek hi lo mi a cimawh meigong, meidong lam thamte in ah a nungta innkuante suah theihna ding amau thupha pia in ah, i bek khempeuh in thu ngetna le innkuan a ding thu ngen ni, ci, khiatna ni. Tua teng lo diam te. Hallelujah. Aw, thupi semsem in Topa Pasian luat semsem nangin a zon a kan a vaihna Topa Pasian lawhcinna daupaina Topa hong piaksak ngiat ta in. Mawhnei na tate Topa Pasian kukthumnate hong dawngin na minthanna na vangliatnate hong kilangsak ngiat ta in. Aw, innteeknu innteekpa in Pa Pasian a piak thei Topa khansauna ahi zongin, aw, a piak thei Topa pilna cimna ahi zongin, a kammal kammal a lo a khak thei lo kammal khempeuh Topa Pasian nangmah tawh kigamlatna theihna khempeuh paikhia in. Na si tawh na lei Topa, aw, na mite Topa Pasian na phuhsa, aw, nuntaknate sung Topa khaici bangin hong tuh ngiat ta in. Halleluiah, nangmah gualzawhna la hong khaisak ngiat ta in. Aw, phuhsa phuhte sung pan Pa Pasian ka piak thei om kei Topa, ka neih Jesu na min Topa khansauna ka pia uh hi. Aw, phuh a zawhte sung Topa Pasian kidom to. Mite Topa padok thulana a neih sum le pai mai-ah, neih ngan ci bang mai-ah te Pa Pasian aw, a zahtak ngiat Topa Pasian tapa innkuan hong hisak ngiat ta in. Halleluiah. Ukpa kuthupa khempeuh Topa Pasian, aw, sangin neih dawngin kha lamah taksa lamah Topa nangmah tawh kigamlatna theihna khempeuh hong paikhia a le tuite hong suaksak ngiat ta in. Topa innteek ta ding Topa Pasian aw, thupha sanna kipatna hong hisak ngiat ta in. Aw, sungzawng Topa Pasian makin uh a, makzawng Topa sungin, sungin hu i ci-in Topa na kammal om bangin, aw, cimawh dong tuak a sung a pute hong vanna hangin Topa a sumnak a painakte a ni a ni in hong kihongsak ngiat ta in. Aw, a peh a phung hi zong Topa Pasian a sung le pute bek hong hi loin Topa nangmah lianna ngah kha in, nangmah sung hamphatna lungdam ung Topa, nung itna khau kitat uh hi cih phawkin, aw, hih hunte sung Topa Pasian kipat panin, aw, laisa tawh tan dong gualzawhna nong pia, aw, kote nong taisan phial ta lo Topa, hong taisan ngei lo Topa, nangmah nung hihnate nong kilat manin nakpi takin na tawh lungdamna kong ko uh ahi. Aw, Topa nang na hoih a phat dingin na kilawm hi. Na khe khung a om maw Topa Pasian, a cim thei lote nong hisak ngiat ta in. Aw, ka tute Topa online pan ta leh, aw, YouTube pan ta leh Topa uh mu ciangin ka pute uh aw, thingtheng aw, cin hehpih uh, hong sakna kipatna hong sak ngiat ta in. Aw, ka khangguite uh Topa Pasian nangmah thu mu thei lo la khangguih khempeuh a kikhelna a let tuite hong sak ngiat ta in. Jesu na min khat bek suangin thu kong ngen uh hi. Amen. Ei zong kilen. A vawle. Ding kheu khau kin kena. Ci kheu khau a. Zai to lai di maw.